Уӕлахизы боны цытӕн мадзал уыд массон ӕмӕ патриотон. Скъолайы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ райгуырӕн бӕстӕ у ӕмӕ йӕ уарзын хъӕуы цахӕмдӕр ӕнтыстытӕ ӕмӕ хъӕзныгдзинӕдты тыххӕй нӕ, фӕлӕ уый тыххӕй, ӕмӕ уый у дӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уӕрӕсейы историйы уӕззаудӕр азтӕ сты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджытӕ. Истори хъӕуы зонын ӕмӕ йын кад кӕнын, зонындзинӕдтӕ та лӕвӕрд цӕуынц мысӕн мадзӕлтты руаджы, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты хайадистӕй. Я хочу сказать большое спасибо всем тем, кто подготовил сегодняшний праздник, праздник во имя, во славу и в честь поколения победителей. Солдат-освободитель – это человек, который сделал все для того, чтобы мы с вами жили на своей земле, радовались жизни, воспитывали детей, и чтобы государство диверсифицировалось, оно поднималось выше и выше. И даже когда последний солдат войны уйдет на небо и вольется в журавлиный клин бессмертного полка, мы должны помнить и чтить их память. Уӕлахизы бӕрӕгбоны хайад райстой фыццӕгӕмӕй 11-къласон сывӕллӕттӕ. Зард ӕмӕ кафты руаджы уыдон ӕвдыстой хӕстон царды уӕззаудзинӕдтӕ, Стыр Уӕлахизы советон ӕфсӕдты мидӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ трагикон хъысмӕттӕ. Сынок, словно сын ее, услышать мог. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ахаста милуангай удтӕ, алы хӕдзарӕй дӕр фӕхъуыд. Азӕй-азмӕ уыцы уӕззау бонтӕ дарддӕр цӕуынц ивгъуыд историимӕ. Схъомыл цалдӕр фӕлтӕры, кӕцытӕ хӕсты цӕхӕр комулӕфт йӕхиуыл чи нӕ банкъардта, фӕлӕ йӕ зонынц историйы урокты, чингуыты, кинонывты ӕмӕ хӕсты хайадисджытӕй. Дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Ветерантӕ ацӕуынц махӕй, рӕстӕг цӕуы йӕхи фӕндагыл, фӕлӕ ма баззайы ӕрмӕстдӕр мысынад, ӕмӕ уый хъуамӕ дарддӕр кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, цӕмӕй зоной бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон».